Vamos a realizar el examen en un ambiente confortable, preferentemente aislado de ruido, y se va a realizar de manera cefálica a caudal, de izquierda a derecha comparativamente. Se le va a pedir al paciente que se encuentre en una posición cómoda, apoyando las manos sobre los muslos y de manera un poco inclinada hacia adelante. La secuencia que se debe seguir comienza en la cara posterior del tórax y comprende 10 sitios en los que se incluye la cara lateral del tórax. La auscultación se inicia en la región supraescapular izquierda y a partir de este punto se sigue una secuencia descendente por las regiones interescapulares, infraescapulares y axilares. Siempre deberá ser comparativa en el mismo nivel de localización entre el lado derecho y el lado izquierdo, de esta manera. El ruido respiratorio normal que se ausculta está compuesto por dos componentes, el laringotraqueal y el murmullo vesicular. El ruido laringotraqueal se conoce también como respiración bronquial de Laennec y es un ruido soplante de tonalidad elevada. Este se va a escuchar por lo tanto durante una inspiración como durante la expiración. Va a estar a nivel de la laringe, la tráquea y el esternón. Generalmente este lo vamos a escuchar cuando auscultamos la parte anterior del tórax. El murmullo vesicular se escucha en todos los sitios en los que el tejido pulmonar está en contacto con la pared torácica. Se escucha con mayor claridad en las axilas, debajo de las clavículas y las regiones infraescapulares. Se va a escuchar como un soplo muy suave y es un ruido inspiratorio continuo. Es el resultado de la suma de los ruidos que se producen por la aspiración de aire que extender millones de alvéolos bruscamente. Durante la expiración vamos a tener que este ruido va a ser más suave y menos intenso, también continuo y solo se va a escuchar al principio de la expiración.